Tá muid a go le plé lá agus oíche inis. Ce Tíreolas ad faoin lá? Ce Tíreolas ad faoin oíche? Well, bíonn sé geall ar an lé nach mian, agus bíonn sé dorcha san oíche, ach tuige, céim fá. Mar go mbíonn an dhíreon a tainneamh an nuas orainn i rith an lé. Go tíreach agus san oíche, ní bhíonn an dhíreon a tainneamh díreach an nuas orainne mar sin bíonn sé dorcha, thar bár. Nis, tá picturí os mo chóirin seo, scaimid iad a agrú. Cé acu ba bhíns gníomhach nó le feiceáil sa lá, cé acu ba bhíns gníomhach nó le feiceáil a rinne híche. Agus crochamid iad an seo ar a gláirtaí fíorchaí. Scríb me sé lá ar a tíobh seo, agus oíche ar an tíobh eile. Nis, bhfuil muid ré. Céirdí sin. Sinní an dhíreon. An míon an dhíreon le feiceáil i rith an lé, nó i rith na híche. I rith an lé go díreach bíonn an dhíreon le feiceáil sa lá. Mar sin crochame, enjoy. Well, oíche bhfuil Tíreolas ad faoin dhíreon. Is réalta atá ionsa go díreach. Sta sí an te. Bíonn muid i bra ar an dhíreon le hí teas agus solas in teir dain. Ce eile tainneann seo? Réaltógaí beaga, na réaltaí beaga seo. Mín sé sin le feiceáil i rith an lé, nó i rith na híche. I rith na híche go díreach. Cé fá go mín muid náí feiceáil san oíche? Mar go mín sé dorcha go díreach. Bíonn siad an ar an lé freisin ach ní bhíonn muid an náí feiceáil. Anmha. Céird é seo? Seo bruc. I míon an bruc gníomhach i rith an lé nó i rith na híche. Is ana bhí oíche atá an, mar sin bíonn sé gníomhach nó bíonn sé a fíoch i rith na híche. Bíonn sé na holla i rith an lé. Oíche. Áha. Ana bhí eile. Cédí sin? Sin bó. An míon an bhó gníomhach i rith an lé nó i rith na híche. I rith an lé go díreach ní ana bhí oíche atá ionta. Gus tá bhóán tábhachtach mar go bhfuil muid bainne watha nach bhuian. Ana bhí eile in seo, an scíán lear. An míon an scíán lear gníomhach i rith an lé nó rith na híche. I rith na híche go díreach. Agus bíonn sé na cholla rith an lé, ach nuair bhíonn sé a crocha, bíonn sé crochta bunós cían. Mar sin, crocha mise bunós cían an sin chomh maith. Céirdí seo? Sinní an scoil. I míon muid ar scoil i rith an lé nó rith na híche. I rith an lé. Nach muid teann deacair na leabhra eiceáil agus é dorcha. Cé hí seo? Seoí sióig na bhíocla. Bíonn sí sin gníomhach i rith an lé nó rith na híche. I rith na híche nar bhíonn muid ar gola. Is. Ana bhí eile. Cé é seo? Seo máda, agus is pata atá an. An míon an máda gníomhach i rith an lé nó rith na híche. I rith an lé, mar go ndéanann sé airis ar na daoine. Céirt í seo? Seoí an geallach. An bhfeicinn muid an geallach i rith an lé nó i rith na híche. Feiceann muid go sileir san oíche, mar go mbíonn sé dorcha. Céad iad seo? Rudaí spórt atá an. An imríonn muid spórt i rith an lé nó i rith na híche. I rith an lé go díreach, mar bíonn muid tucaí tuirseach i rith na híche. Agus ar deire, an leaba. Bíonn muid inar gola i rith an lé nó i rith na híche. I rith na híche go díreach. Leis, sin bhfuil an?